Lungtapenme ne namai kezinkeu ze ngkai ntak mai tinggi gu Marasam News pungwang gai de lei. Karnataka Chief Minister Basavaraj Bommai ne namai kezinkeu ze ngkai ntak mai ge sa ze, Karnataka High Court Judges, Karnataka kedei ge samrambe ki ge heturamme tâtew ze bamme mina hangchum hangge Y categories security covers, sipai ne penui chu rehei ten ra pei gu lei ze sa lei. Pelam âne hijab verdicts, Muslimme rasi ge heleume naimik puimi du phaîpoine ne penui peidum ra hang pheu gaibe leisiki ge teilung dau lak ra hang hetuki gene samram gai de lei. Aipau ziegene hetuki ge tâtew ze bam ramme du penui ringting kakeheibe wang ze bam dege sipai ne penui tatbe bam ge rehei ten ra pei gu lei ze sa lei. Naga People Front, NPF party ne wang rabe Rajya Sabha election Nagaland State ge seat kat gap ne bambe ge Naga People Front, NPF party ne du election sapat ku lei ze NPF President Shürhozelie Liezietsu ne sa lei. Anui haimena ne chi lei Bharatiya Janata Party Nagaland ne S Phangnon Konyak tu aipau wang rabe Rajya Sabha election hangge sapat ra hang kelang gai de lei. Kane Naga People Front President Shürhozelie Liezietsu ne Naga People Front gu pepeitewbepeu TR Zeliang du wang rabe Rajya Sabha election ge NPF party ne election sapat ze candidate teinuchu teini hangge kedaku ra hang rang gai de lei. Bharatiya Janata Party, BJP Central Observers, Manipur Chief Minister kelang ra zai pelampi ra kagaime bau Shrimati Nirmala Sitharaman nai Kiren Rijiju nai BJP gu pepeitewme bau Bhupendra Yadav nai Sambit Patra zai naka Chief Minister tewkeleu ze bampeu Chief Minister N Biren Singh Delhi gene Imphal wangchang gai ze dagum tak ne Manipur ge government form tew ra meibe lam ge heki ra wangchang gai la lei ze sa lei. Israel kedei gu heguangpeu Prime Minister Naftali Bennett ne India kedei railangbe tew ze official visit wang rabe keramkeu hezie kena kam mai tingkum changna ze ngkai kena ge ngkeu wang gu lei ze sa lei. Aize India kedei gu Prime Minister Shri Narendra Modi ne Israel kedei gu Prime Minister Naftali Bennett tu India ngkeu wang ra hang kû gai lube chang Israel Prime Minister Office ne sandu gai de lei. Zai marasam pau gabe sai sui ze Israel Prime Minister Naftali Bennett ne India ngkeu wang rabe lam ze India nai Israel heba gai lu ze mâtâtew nsam ze pham kat tew ze kedei kat ne kedei kat tu nga ze tei'ntua chu za bam ra lam ge heki gu lei ze kacheu lei. Australian government ne namai kezinkeu ze ngkai ntak mai ge sandu gai ze Australia kedei ne Russia kedei hang aluminium langtat ze bambe, Russia kedei ne Ukraine kedei sut ze herenggi ze bambe zie langkai medai namai ge changdibe luigum ze langtat ta du de lei ze kacheube lei. Aluminium kacheube ze aluminium hegei teleutpe ra aluminium hegei sap kanangbe ge teilungbe de lei. Australian Prime Minister Scott Morrison ne sa ze pe gu government ne heran kai ze Russiame du penui gu sipai Ukraine kedei gene lutuane lau ze kiam ze bam de lei kane Russia kedei gu rezie teipeu Vladimir Putin ne pheuze mak lei ze sa lei. Zai Australian Prime Minister Scott Morrison ne sa ze Australiame ne Russiame mina haî medai riaksena serukme du â Australian kedei gu ra pheu ta di de lei, pelam âne Russia ne Ukraine kedei sut ze herenggi ze bam ziegene ze kacheu lei. Zai Australian Prime Minister Scott Morrison ne sa ze Australian kedei ne Ukraine kedei hangge thermal coal, electric teleupat ge teilungbe 70,000 ton Ukraine kedei ba rai ra hangge langpat kai gu lei ze sa lei. Zai ne Australian kedei ne kanggiabe nga gaibe humanitarian assistance Ukraine kedei hangge Australian dollar 30 million dollar lang gai gu lei zai Ukraine sipaime hangge Russia sipaime du nggi ra hangge Australian dollar 21 million dollar hereimeru nai gimi chî lui ra hang lang gai gu lei ze sa lei. Zai Ukraine kedei herei ziegene sau lu ze pangbia tetime Australian kedei ne humanitarian visa mbeitatbe ge teidau wibe leisi tingkum kechum leisiki tat zai hetâtew ze bam ra hang Australia ge bam ra hang pheu gai gu lei ze Australian Prime Minister Scott Morrison ne sa lei. Muktokhal Leisangphai kelo Tousem Subdivision nai Tamenglong District kangge bambe kelo Muktophal Leisangphai kelo heram herai ge Jiribam ge bamme mina ramme ne hingdie makbe zai pezai makbe illegal encroachment tew ze lung ze bambe hingdie makbe tatew gene chigai habe leisi illegal document ramme bam ze Muktokhal Leisangphai kelo gu bampei nai village authority kesa kerangme zai Muktokhal Leisangphai kelo gu herampau ramme chî mak ze Jiribam ge bamme ramme ne penui kedei lei ze sut ze bambe ziegene hetu hera pat ze bambe anui ne chî ze seu ze bam de lei. Aipau deu ge Muktokhal Leisangphai kelo gu village authority nai kesa kerangme zai Tousem Civil Society Organisation, CSO me ne danai kezinkeu zie kereu sekui kam mai ge rangchi gai ze aipau kedei Leisangphai kelo ze nchi chiak ze da anui pau pai ting gene Muktokhal Leisangphai kelo ze penui lung ze bambe kelo lei ze media tangge rangba gai de lei. Muktokhal Leisangphai kelo gu authority nai civil society organisation Tousem ne aipau heram herai deu ge deudam chi gai ze Government of of Manipur du kelobe lungge tesi benai kapelingbe ge apau heram herai deu ge ntui ruibe teiwang gai lau ze kiam gai de lei. Zai Muktokha Leisangphai Village Authority nai Civil Society Organization ne Government of Manipur taige pehî kanria gai ze hapta akat tenik kakkat lungge Government of Manipur nai Tamenglong District Administration ne hingdie makbe nai hezai makbe tatew gene kedei suigut ze lunggut ze bambe du mbia ra rang gai mak tia pechâng pena ge nggî kahegeube pat dezai Government of Manipur ne perit lu gu lei ze rangchi gai de lei. Muktokhal kelo gu kesa kerangme nai Civil Society Organization ne sa ze penui â hezat kechâm kechâmme nai kelo tai ramme ge tesi ze lung nei lei kane Tousem Subdivision miramme ne hingdie makbe tatew gene nchi chi ne lunggut ra tew ze bambe pie ze bam mak ku lei kane kapelingbe hang ziegene Tousem kedei kechai kering sap ze Tousem Subdivision gum ze bam gu lei ze sa lei. Zai nalangbe tew ze Civil Society Organization, CSO ne Government of Manipur du kiam ze apau heram herai deu ge anui ziemmena hezat kechâm kechâmbe lung ze bam ziegene kelobe lungge Jiribam nai Tamenglong District gu kesa kerangme wang heru lu ze Tamenglong District nai Jiribam gu heram herai tunchi chak kai lau ze kiam gai de lei. Aize Tousem Subdivision kangge bambe Kuki CSO ne rangbe sam de lei, haimena ngking sam gai ra. We, the CSOs of Kuki communities residing in Phaitol segment as well as in Jiribam area, hereby inspected on this day, on the 19th of March 2022. The Tamenglong district has been encroached for more than 10 years, especially in the land of Muktokhal Leisangphai village. Here today, Muktokhal villagers, Tatbung villagers, the nearby villagers, we came here to see how much of our land has been encroached by the Jiribam-based dwellers. Here we highly object such encroachment. So we appeal to the Manipur government, Governor, Chief Secretary, Tamenglong DC, and Jiribam DC to check into the matter. Otherwise, if not proper or amicable solution has been put up on this case, the public of the area will agitate in a forceful way. Therefore, on this day, I, as a social worker of the area, hereby inspect and we feel pain on this land encroachment of Tamenglong district border, Tamei Assembly Constituency border has been encroached in a vast, in a large scale by the Jiribam people. So we highly object. So I again appeal to the Governor of Manipur, Chief Secretary of Manipur, and the leaders of Manipur, including Tamenglong DC, SDO of Tousem, and Jiribam DC to check into the matter and bring amicable solution for the people of this area. Thank you.